Zaum no kuv yuav mus muab lawv tus maum nyuj nraug neeg nyob ces qaum teb tua pov tseg. Hnub no kuv tus Nuj Nplij no yuav tsum tuaj muab rhuav tshem kom tag. Hnub no kuv yuav mus rau puag pem lawv lub zos Aj Khuaij. Txog ntug zos lawm sab. Ces rab ntaj no, cas kuv rab ntaj no es tsam kawg los ntshe yog ua tau ntaj ntshe tag no ntshe tus kiag. Cas tsis muaj ib tug neeg ntshe, qhov rooj ntej kaw tag ntshe los tus maum nyuj tsib nraug neeg los yog cas ntshe los ntshe heev los nkaum tag lawm. Tshuav niag npawg tom no sab. Npawg, koj nyob no es kuv tuaj koj paub es tus maum nyuj nraug neeg los cas nyob rau lub zos Pas Khaam na. Kuv paub mas kuv niam tab tom txua ntaj mus tua na. Cov neeg mas tuag coob coob. Tsis tas txua ntaj lawm. Kuv tus Nuj Nplij es lawv tsav tsav no mam li, tsis tas txua ntaj li os, koj mus saib kuv mam li mus ntaus xwb, kuv tus Nuj Nplij no keej kawg li os, lawv puas cav na. Ua, nej lub zos mas nyob deb tiag li, kuv tsuas hnov lawv cav xwb. Kuv nyob lub zos ho, kuv twb nco qab, kuv nyob lub zos Moos Yuag. Tuaj mas deb heev, kuv tuaj tuaj ho, kuv tuaj paug thaum 9 xuab moos, tuaj tuaj txog tav no nqis kiag rau 8 xuab moos kuv tuaj txog ntawm nej zos, txaus ntshai kawg. Kuv tuaj mas lawv txam deb heev tiag. Kuv cov hneev cov ntaj no los ntshav phim nyuj vais tus tsi xwb. Ua, luag tej ncov yog tsis tau noj tsis luag li. Koj lub ncov koj kuj noj koj kuj pom koj tes os, kuv pom no mas cov kuv khaws tus los na. Yog yus lub mas yus noj yus tuav rawv tes thiab yus sau yus lub npe rau hauv lub no kuv lub ncuav no. Tsis tau txua lawm. Lawv ua qab mus tua li mas coj koj mus. Tej no yus tua li, tej no yus tua. Nyob rau lub zos pem lawm. Koj ntog sab. Koj Xav huab kuv lub ncuav no na. Mus, cia li mus tsuag tsuag tsam nyuj no lawv tuag coob dhau lawm. Mus. Tus maum nyuj tsis nyob twg. Nyob rau tim no lawm. Nyob rau sab pem no pem. Nyob no kuv muab tus maum nyuj no tua pov tseg kiag lauj. Lawv puas ntiav kuv tuaj, kuv yuav txog lawm yeej tsis ntshai. Peb mas coob leej ntau tus ntshai tus maum nyuj ntawd xwb. Tsem mus, neb yog leej twg cas neb tuaj txog ntawm no? Neb yog ob tug tuaj tua tus maum nyuj puas yog? Niag ntawd yog niag tsum nyuj txawj txawj, tes taw ub no dab no. Kuv twb xav ntshe tus kuv heev tshaj no cas nws tseem ya, ya li ya xwb. Koj ntaus yeej koj mam los cog kuv, kuv mus nram tsev kuv tsis tuaj, kuv coj koj ntsib nws. Ua, yog loj ua. Ua, ntsej muag no cas ya li ya xwb. Yuav ua cas ntaus yeej, ha ha, tsis ntshai. Muaj hneev ntaj txhua cia siab rau kuv no. Ntsej muag, neb ob tug ntsej muag ne, ib niag twb khiav rov qab lawm. Yog neb heev tiag, koj tsum hla kaum rau kuv tus no tso. Tau kawg, yog koj tsis kam muab koj tus maum nyuj rau kuv rhuav os tsis yog, yog li koj tsis kam muab koj tus maum nyuj rau kuv tua, lawv twb puas yeem ntiav kuv tuaj lub zos puag nram Moos Yuag tuaj. Hnub no kuv tsum tuaj muab koj tus maum nyuj neb ntsaig kiag. Tau kawg, rab ntaj no rab ntaj huaj huaj, kuv niag xib fwb rau kuv. Koj tsis diam nkag los. Tau kawg. Ntsej muag, koj caum kuv txog tav no, koj xav tua kuv diam, tua kuv tuaj. Kuv muab koj xa kiag, kuv muab koj tus maum nyuj ntsaig. Ua li ntawd. Tsis ntaus tau peb hnub yam nkoos sab dua, sab kawg nkaus. Tau cuag mas kuv nqhis na. Qab tiag, tsis ntaus tau peb hnub peb hmos no tsis tau ib kab yeeb kiag, yeeb kawg tiag, yeeb kawg. Qab kawg, thaum sab. Qab kawg yog. Qab tiag. Qab tiag. Qab tiag lawm yeeb. Ua zog, nug koj kwv yees Hmoob koj tuaj, tuaj, tus muaj li tseg rau sab ntaus tus ne, sab khoom tuag. Kho tau rau, tuag li muab koj tuag. Sab ntaus. Ua tsis ntaus tau peb hnub peb hmos tsis muaj tus yeej li. Koj tus maum nyuj los ntshe kuj tua tsis tau, tua tsis tau koj. Cia ob peb hnub tso, kom rov qab muaj zog li qub tso, mam li rov qab tuaj them koj dua. Ntsej muag, koj yuav tsum tuag. Tua tsis tau koj li. Kuv zam kaum lub koj tus maum nyuj dhau, tsam koj tus maum koj tsis muaj koj los yug koj tus maum nyuj rau kuv tua aim teg teg xwb na, ntawd tsis tua koj pov tseg xwb. Tus maum nyuj aim tau li. Yog koj tsis muaj tus maum nyuj aim, kuv muab koj tso siab txo kiag hnub no av ntag, txo los txo, txo kiag xwb. Koj tsis yog, koj kaum dab hneev tub ci. Ua tau soj, mus txuj tas ua tau soj. Nkaum luaj li lub. Tus thiab ne. Kuv zam koj zog, kuv yuav kuv thau tau dab hneev lawm. Hnub no koj hmoov zoo kawg. Ua ntej koj yuav tuag koj hais cas? Ua ntej kuv yuav tuag los tes koj tuag tes yog kuv tuag. Yog li kuv tuag lawm, koj tus maum nyuj tsis muaj zeg li. Ntsej muag, hnub twg kuv tus maum nyuj muaj zeg tso, kuv mam li muab koj tua pov tseg. Koj tus maum nyuj na, thaum nws noj zaub nws tsis ceeb faj, kuv twb nphoo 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 nphoo, koj tus maum nyuj twb muaj zeg lawm. Tshuav tsis tau yug me nyuam lawm xwb. Yog hnub twg koj tseem tuaj muab kuv tua pov tseg thiab, zaum no ntawm tod kuv tsis thov tsoob koj tus maum nyuj dua li lawm. Ntsej muag, tos li kuv tus maum nyuj tau ob peb hnub no kuv tos kuv tus maum nyuj ub plab niam sub zog no, yog koj muab nyiag deev lawm puas yog? Yog kawg, vim tias hauv ntiaj teb no twb tsis muaj luag nkauj poj niam rau kuv deev ces kuv tsuas hnov lawv cai tias ib tug maum nyuj tsis yog, tab sis kuv tsis nco qab vim tias kuv tsis tau paub. Kuv tuaj txog tab tom no noj zaub, nws tab tom rau hli, tab tom nruj nreem, kuv tuaj ti nkaus, kuv cia nphoo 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 rau, Xwb zaug no kuv mam li paub tias yog koj tus maum nyuj no, tus ntawd xwb. Kuv muab nws tsuav ntsuag tag lawm. Koj tua kuv tus maum nyuj tag lawm, zaum no kuv tus maum nyuj muaj zeg lawm, koj yuav tsum tuag. Tau kawg, yog li koj tseem los tua kuv thiab. Zaum no kuv tsis tuaj tsoob koj tus maum nyuj kiag los kuv txhob tau me nyuam nyuj kiag, vim muaj kuv koj thiaj tau me nyuam nyuj. Tau kawg, li ntawd kuv tus maum nyuj twb muaj zeg lawm. Tau kawg, koj muaj txuj yeej meem ua tuag. Tuag. Koj tsis tiag li, hnub no kuv yuav xav sim koj, kuv muab kuv cov no tso kom tag nrho. Hnub no kuv muab tso kiag no, kuv tus lab hneev no tua koj tus hmuv tshau kig. Tau kawg, koj muaj txuj li cas ua tuaj. Hnub no kuv rab hneev no cas tseem daig thiab. Kuv mam kuv rab hneev, kuv niag xib fwb muaj lub npe hais tias ua aub muab rau kuv, kuv tsum tuaj tua. Koj tus xib fwb lub npe zoo li xwb. Kuv tsum muab koj tua pov tseg. Koj tus maum nyuj muaj zeg lawm, yog kuv ua xwb tej muaj, kuv tsum muab koj tua pov tseg. Koj keej kawg yom. Hnub no kuv hais kiag rau koj, kuv tua tsis yeej koj lawm tab sis kuv tsis tau ntshai koj, vim tias kuv tib xub tag tshuav ib tug xub tsam kuv mus, kuv mas phim nyuj vais muab lauj hauv qab tua. Koj twb keej, koj txawj ntshai thiab los. Kuv kuj yog tus Nuj Nplib los yav tav nyob rau lub zos Moos Yuaj tuaj. Koj tsis diam wb siv ntaj xwb kuv cov xib xub tag lawm. Tim kuj tseem mus koj, koj heev dhau. Koj tus Nuj Nplib es koj tus tsis zoo li koj xwb na. Kuv lub ib thoob no kuv pom tus kuv tso tuaj txog ntawm no lawm. Kuv tus niam yau los kuv tsis pub mus rau tus li tag. Yog koj tsis diam, tshaib plab hauv thiab, wb mus yuav mov noj tso. Ua li ntawd, koj tsis diam mam li ntaus tes taw xwb. Ua li ntawd, mus mus, mus rhawv hlo lub kaum nkaus thiab. Mus, wb sib ntaus tau. Hnub no sab dhau, hnub no wb muab cov ub no tso tseg ntawm no. Yog koj tsis, wb yuav mus kom tes taw xwb. Tau kawg, sib ntaus tau peb hnub peb hmo tsis muaj tus yeej tus swb tiag. Yog kawg, sab kawg nkaus. Hnub no wb los zaum txham pem me ntsis tso. Koj nyob no, txog lub 5 30 no muaj luag nkauj, nyob twg zoo nkauj mus tham, tsis ua poj niam. Tsis muaj li, kuv tus maum nyuj muab ntxov tuag tag nrho lawm. Ub, yog li mas ntshai yeej tshuav tus maum nyuj xwb puas yog? Tshuav tus maum nyuj. Kuv hnov lawv cav rau lub nroog loj tag kev nkaus luag nkaus no, mas lub nroog Hà Nội no mas kuv xyoo txog ib zaug thiab lawv tias muaj hluas nkauj coob coob tshaj plaws. Kuv hnov lawv tias no ntag no ne. Tus nkauj khab, tus nkauj, kuv zaum no mas yus kuj pom tus nkauj ib tsis tau pom tus neeg, tsis pom lawv tham ntsia los ntxim zoo nkauj lawm, zoo nkauj. Kuv xav mas kuv zaum poj niam yuav rau lub zos ntawd no. Kuv mam li mus no, lub nkauj no ntag, kuv hnov lawv hais no. Tus nkauj zoo nkauj tshaj plaws nyob lub zos ntag no lauj. Ub, tej hnub kawg kuv lam xauj. Ua li ntawd kiag mas tuaj mas ntshe tau npaj txuj ci no. Los tias muaj dab muaj tsov loj tshaj plaws no, leej twg muaj txuj tej mus dhau, leej twg tsis muaj txuj mas yog mus mas yeej tsis pom los no. Tau kawg mas twb mus mus tuag peb tug lawm, tab sis mas yog li yog wb xwb, ya li ya xwb, wb yeej tsis ntshai li. Wb twb muaj lub ya ces wb mam li ya mus xwb. Yog lawm. Sov dhau lawm, ntawm no mas nom ya tag tag yog. Ya tag, tim tej tid pom tag. Pom tag. Ub, thaum ub na, kuv tham tau ib tug hluas nkauj mas, ub, nws dag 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 kuv mas, nyiam tias hlub kuv, nyiam kuv, nco kuv tshaj plaws no mas, ub, nws muab yus dag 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 no, yus muaj siab tuaj na. Mas nws khiav kiag mus yuav txiv lawm mas, yus mas quaj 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 tau plaub hnub, mus de dab daim teb dib los teb tseem pob tag xwb mas, kuv tsis mas chim tshaj plaws txog niaj hnub no. Ub, tsaug nkaus mas kuv mas khuv xim tshaj plaws. Ub, kuv twb xav ntshe tus kuv tau no, lawv tseem tuaj tau thiab. Tab sis mas kuv tuaj tuaj dev nkaus tus maum nyuj, kuv twb muaj siab rau maum nyuj lawm. Li no puas yog koj tus nkauj yuav txiv koj twb tus maum nyuj dev muaj ib plab. Hnub mas muaj me nyuam mas faib ib tug, tab sis ib tug maum, faib tus phawj rau koj xwb. Tus phawj twb tsis muaj paum. Tus phawj na, thiaj li tau nrog yus ua ke mus tas li tas li mog, ho tus maum na. Tus phawj mas nws tau thauj nce toj es thaum ib li tsaus ntuj es nws tsis muaj dab na. Tus maum mas lwm hnub mas yuav yuag li muaj me nyuam na. Tus phawj xwb tus phawj twb tsaug loj no. Muaj li thiab. Ua yog niag phawj li os. Tus phawj kom loj rau kuv na. Kuv tuaj cab kiag mus, mus thauj kiag nra thiab mus thauj kiag kuv. Hnub kuv tuaj ua laj tuaj taw na, mas kuv ya tsis tau na, laus lawm na. Ya mas ntshe ib yam yus ya poob ya poob tuaj xwb ntshe tsam tuaj txog tuaj tuag nram tej tsis pom nej lawm, tuaj tau txog tuag tsis pom nej, mas kuv tau caij tus heev nyuj no tuaj xwb. Koj mam caij tus heev nyuj tuaj. Sab dhau lawm. Los yaj kawg li tawm los yaj tej sob. Ua cas muaj ib tug ntaiv nyob no thiab. Npeej loj na, nqis los av. Tseb mus kuv ntaus kuv tiag los. Tsis muab plhu ncauj kuv tiag ni. Ua ntsej muag koj nkaug kuv mob. Lub qhov muag dub tag ntoo kiag tsom qhov muag ntag. Ntsej muag koj nkaug kuv mob ua. Kuv nkaus sab no, koj txha twb tawg tag no. Siab kawg. Lub qhov muag dub dub lawm. Nws nkauj saum pab yog mus ntwg. Ntsej muag, koj tau ntsaj ces mus zaum tham tso. Ua li.